Este maíz que están viendo aquí tiene más de 25 años, prácticamente más de 2 décadas. Desde Uña dos catera, años, unas años de que me pasó. 2012 mamá tenga. Pero kaya que yo vengo no catera mis. Que gana 1900 ari marachi. Se hicieron, me hizo un tal de 30 también. Los abuelos anteriormente tenían la costumbre de almacenar productos para así que puedan evitar futuras hambrunas. Y el maíz seco es un producto que se puede almacenar años sin malograrse. Y miren, así está, este maíz tiene más de 25 años.